Nyob zoo nawb. No tuaj nram tus tij Thoob no na. Tij Thoob, koj tab tom mus dab tsi na? Mus thauj dej los? Ob lub thoob no, tij Thoob yuav mus thauj dej rau tij Thoob cov me nyuam. Koj muaj tsawg tus me nyuam? Tij, plaub leeg los? Poj niam ne, poj niam mus dab tsi os? Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Tus tij laug no ua tus niam tij kuj khiav mus lawm thiab. Kuj khiav mus ua loj leeb tsis yuav lawv cov txiv tub lawm ces yeej khiav mus tau muaj rau xya xyoo no lawm ne. Tseg cov me nyuam me li qhov nej pom no rau tus tij laug no tu xwb lawm. Kuj tu tu kuj loj li no lawm thiab. Kuj loj nyias kuj loj nyias li no lawm, twb yuav tiav hluas nkauj lawm. Tsis ntev ces koj tau ib pab ntxhais os tij, tau zog noj lawm os. Tus no yog tus tub ntxawg na, tus no na. Tsis ntev xwb tiag, tsis ntev xwb tiag, me nyuam ces tsis ntev xwb ces loj zuj zus ces yuav tau mas ua siab ntev tu maj mam tu na. Tib co me nyuam ntxim ntxim hlub xwb. Me nyuam ces yeej txhoj puab tiag tiam sis ua twb zoo tu. Koj cem los kawg rau qhov hais tias tseem liab qab tau ne, thaum ub los liab qab tsis tau mas. Neb txiv tub tsis pais yuav dej ib pliag neb mam los. Ib txiv tub yuav mus yuav dej puag tom tab laj na. Mus yuav kom tau qhob noom los rau lawv na. Muab kuv, koj nce kuv mam li muab rau koj me ntxhais. Ntxwb, ib tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij, cov niam cov txiv na. No kuv tuaj saib tus tij Thoob, nkawd kuj tuaj nyob rau nram liaj, tus txiv ntxawm lub liaj no na. Kuj tuaj yug qaib yug os yug ub yug no thiab. Kuj nyob tau ntev xyoo lawm thiab, nyob tau tsib rau xyoo no lawm na. Cov me nyuam no ces yeej tseem me me tiam sis yog ib leeg yog tus ua txiv, ib sab ua txiv ib sab ua niam na, tu cov me nyuam no kuj loj hlob li no lawm thiab. Tsis ntev ces yuav tiav hluas nkauj lawm thiab lauj, 10 xyoo ces tsis txhawj li os. Koj hu cas? Tus no hu Maiv Teb, tus peb tus ntxhais hu Maiv Teb. Nce, nce, txiv ntxawm muab lub thoob koj. Tus no ne, tus no hu cas? Ha, yog Ya, Maiv Ya. Tib co me nyuam ntxim ntxim hlub xwb. Lawv niam ces lawv niam mus loj leeb lawm na. Tsis nrog lawv nyob, cov me nyuam no nrog tus tij laug Thoob nyob xwb. Thaum me me los kuj tu tu kuj loj luaj li no lawm nej ib tsoom phooj ywg na. Nyob lub vaj lub tsev nyob li no xwb, nyob nram liaj no xwb. Kuv thaij thaij yees yees rau nej tau saib na, cov phooj cov ywg cov niam cov txiv na. Pais yuav dej, tsheb no ces pais yuav dej. Qhov chaw pw ces nyob no xwb na. Vam thiab cia siab tias nej cov phooj cov ywg, nej ho pom no los nej ho hlub hlub tshua lawv cov txiv tub no thiab. Ces lawv khwv noj hnub noj hnub xwb na, tsoom phooj ywg na. No kuj yug tau qaib ob peb tug no thiab. Nyob nram no ces tu qaib ces kuj muaj qaib thiab, tiam sis lub tsev no los kuj tsis tau tiav thiab. Yees rau nej cov phooj cov ywg, nej ho tau pom nawb. Tus no hu cas? Maiv Xyooj yom. Koj niam mus thaum koj muaj tsawg xyoo os me ntxhais? Nej mus taus kev xwb. Uas koj niam cas tsis hlub nej li lauj, yam yug tau nej tib co zoo nkauj thiaj li ntxim hlub xwb na. Nej puas nco mas? Nej tsis nco li los? Nej niam siab phem nej, nej tsis nco, tsis nrog nej nyob siab phem tsis nco li los? Nej puas hlub nej txiv thiab? Los, tsis rau rau siab kawm ntawv, rau rau siab kawm ntawv lwm hnub loj loj yus mam li mus khwv nyiaj yus mam li yuav na. Mam li yuav rau yus phaub na. Yus phaub yog cov tu yus thiab tu nej sawv daws loj no na. Ib tsoom phooj ywg na, tuaj saib tus tij laug Thoob no ces lub vaj lub tsev ces zoo li qhov nej pom no xwb na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab pab txhawb nqa los yog muaj dab tsi no los nej ho hlub hlub tshua cov niam txiv tub no los nej ho muab dej siab no los nej ho hu hu los rau kuv yom, es kuv mam mus nqa rau lawv na ib tsoom phooj ywg na. Qhov no yog cov liaj na, liaj tuaj nyob ntawm hav liaj no, tab tom ua yub, yog tuaj zawv li qhov nej pom no thiab. Lub no yog lub loob liaj, liaj zoo kawg na. Nyob tau kho siab kawg. Me tub, koj npe hu cas los? Koj hu cas na ha? Ib khib dwb muab hu Kub Lem no los, Lem Kub no los? Txhob khib dwb na, txhob khib dwb, loj loj mus kawm ntawv na. Yuav ua tub kho tsheb los? Hais nyob zoo rau cov phooj ywg, kuv cov phooj ywg no. Hais mas, hais nyob zoo rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv. Nej pom nej puas hlub peb os no? Hais las. Tib co me ntxhais ntxim hlub xwb na, tsoom phooj tsoom ywg na, los yog cov niam cov txiv, cov nkauj muam txhua leej txhua tus na. Tus tij laug kuj tseem mus yuam dej haus lawm thiab. Tej no ces nta liaj nkaus xwb na, liaj ti nkaus puag pem no, pem ncauj ke no tuaj. Cov nplej no cog tau tiam sis tsis tuaj zoo na, tuaj me ntsis no xwb. Ntxim kho siab kawg nkaus cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv. Nej nyob na, nej nyob es kuv pais os. Pais lwm hnub txiv ntxawm mam li tuaj saib nej dua na. Pais lawm, coj nej los saib cov me nyuam li no xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav pom nej yuav hlub hlub tshua thiab na. Nyob tej vaj tej tsev khoob vaj khoob vus li no xwb na, txom nyem kawg nkaus na. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab pab txhawb nqa os. No ces ua liaj na. Lub liaj no yog tus txiv ntxawm lawv lub, lawv tuaj nyob lawv qhov av nram liaj no xwb na. Ces lawv tuaj qis nyob xwb. Qhov liaj no kuj tsis yog tij Thoob qhov av thiab na, kuj yog ib tug txiv ntxawm lawv qhov av ces tsis muaj av nyob ces los ua vaj tsev nyob dai lawm tej liaj li qhov nej pom no xwb los. Tej vaj tej tsev no los kuj ua tsis tau tiav thiab. Ntawd kuv coj nej los saib no xwb, kuv tej uas kuv rov qab mus tsev lawm na. Vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab zoo cov niam cov txiv. Nyob zoo na, li no xwb na, kuv coj nej los saib os, kuv cov me nyuam thiab cov tij laug cov me nyuam thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab pab hlub tshua thiab ho txhawb txhawb nqa kuv thiab ho pab pab hlub tus tij Thoob cov me nyuam thiab tij Thoob na los nyob tsev nyob puab lawv tej liaj no xwb. Es txom txom nyem tas zog ne ib tsoom phooj ywg na, yog leej twg hlub tshua thiab leej twg ho muaj dej siab no los ho pab los, kuv mam li coj tuaj rau lawv na ib tsoom phooj ywg na. Cov me nyuam kuj ntxim hlub kawg nkaus na, ib leej txiv xwb tu plaub tug me nyuam, yeej hlub kawg nkaus. Tus niam tij ces hais tias tsis yuav lawv cov niam tub ces khiav mus na, twb khiav mus tau muaj rau xya xyoo na. Ces cov me nyuam ces thaum khiav mus ces cov me nyuam tseem me me aiv xwb, tsis me me aiv xwb, txij hauv caug xwb na, mus kev tau nruab nrheev xwb. Ces lub tsev no yog tij Thoob lub no. Kuv coj nej los mus saib li no xwb, vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Kuv yuav mus tsev lawm na. Ntsib nej li no xwb os.